lisod na kayo ang panahon. Grabe ang krisis karon sa atong palibot, presyo sa palitonon, pirming nagasaka ug mosamot. Wa ka sa busan alira kayong mahurot, bisan paning kamot, usahay murag kulang gihapon ang suot. Bugas ug pagkaon, wala kaayo, bayranan sa balay, nagtapok kada adlaw, trabaho pangitaon, lisod usahay makitan, pero bisan kapoy kinahanglan gihapon mo laban. Grabe ang krisis karon, asa man ta padulong, bisan bugat ang kinabuhi, dili ta magpa-under. Padayon sa paglaom, bisan luhay mo ban, kay human sa kagabhion, adlaw mo subang gihapon. Ang ginikanan maning kamot para sa pamilya, bisan gamay ang kita, basta na ay ikahatag sa mesa. Walay red kapot, bisan kapoy ang lawas, kay para sa mga anak, ilang kusog dili mahubas. Krisis man karon dili ni katapusan, bisan lisod ang dalan, naapay kaugmaon, magkahiusa ta ayaw mag-inusara, kayang paglaom maoy suga sa gangit-ngit nga dalan. Grabe ang krisis karon sa atong palibot, presyo sa palitonon, pirming nagasaka ug mosamot. Kwarta sa bulsa, dali ra kaayong mahurot, bisan paning gamot, usahay murag kulang gihapon ang suot. Bugas ug pagkaon, mahal na kaayo, bayranan sa balay, nagtapok kada adlaw, trabaho pangitaon, lisod usahay makitan, pero bisan kapoy kinahanglan gihapon mo laban. Grabe ang krisis karon, asa man ta padulong, bisan bugat ang kinabuhi, dili ta magpa-under. Padayon sa paglaom, bisan luhay mo ban, kay human sa kagabhion, adlaw mo subang gihapon. Ang ginikanan maning kamot para sa pamilya, bisan gamay ang kita, basta na ay ikahatag sa mesa.